Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre transmission hebdomadaire des informations d'Arutz Time, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios d'Arutz Time, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. Netanyahou reçoit aujourd'hui une prolongation alors que le résultat des négociations pour la composition du gouvernement est toujours au point mort. הואיל ולא חל שינוי בנסיבות ההמלצה לפיה הטלתי את התפקיד עליך, ולאחר שאתה עדכנת אותי ביכולתך לסיים את מלאכת ההרכבה תוך פרק הזמן הנדרש, אני נותן לך בזאת ארכה של 14 יום לצורך השלמת הרכבת הממשלה. אנחנו התקדמנו ואנחנו בדרך להקמת ממשלה, אבל דרוש לי זמן נוסף על מנת שהיא תהיה יציבה ולהגיע להסכמות בדברים השונים שהם חשובים כדי שנעמוד בכל האתגרים שעומדים בפני מדינת ישראל. Les négociations vont en se compliquant, 16 jours seulement avant leur terme officiel. Hier, à presque minuit, une nouvelle crise éclate sur Twitter. Bennett contre Netanyahou, le passage du ministère des Affaires religieuses de manière unilatérale du sionisme religieux aux mains de Chasse marque la fin des négociations avec Beit HaYehudi. הבית היהודי החל בשנתיים האחרונות במהפכה בשירותי הדת. בין השאר העברנו את חוק צוהר ושורה של דברים אחרים. אנחנו לא נאפשר לליכוד לרמוס את העקרונות שחשובים לנו ולכלל עם ישראל, ולתת באופן חד צדדי את תיק הדתות לש"ס. Beit HaYehudi voit comment le ministère des Finances va à Kahlon, celui des Affaires étrangères à Lieberman, et comment celui des Affaires religieuses passe aux mains de Chasse. Même le ministère d'Ayelet Shaked n'est pas sûr. Cette nouvelle crise va forcer le Premier ministre à dédommager Bennett, qui semble jusqu'à maintenant le plus négligé de ces négociations. Aujourd'hui, de nouvelles difficultés sont apparues dans la lutte entre Kulanu et Chasse pour l'administration territoriale et ses services. L'idée de signer un accord de coalition avec 53 députés d'ici la fin de la semaine ressemble à un rêve lointain. Le jour du souvenir et le jour de l'indépendance, les négociations étant interrompues. Le 67e gouvernement finira par voir le jour, mais cela prendra du temps. Juste avant les festivités du jour de l'indépendance, on pourra entendre comme chaque année les sirènes du jour du souvenir. Israël se recueille en souvenir des 22 320 soldats de Tsahal et des blessés lors des combats dans une cérémonie officielle au mur des Lamentations à Jérusalem. Au nom des soldats rappelés dans des cérémonies du même genre tenues dans tout l'Israël, se rajoutent cette année 16 nouveaux noms. גם השנה ידענו אובדן, ומשפחת השכול התרחבה עוד יותר. שמותיהם של יקיריכם, ובהם גם אלו שלחמו באומץ לב במערכת צוק איתן, חקוקים על לוח ליבנו. 24 heures plus tard, avec des sentiments mêlés, le jour du souvenir cède la place au jour de l'indépendance. L'apogée de la cérémonie tient dans l'allumage des torches. Parmi ceux qui ont été choisis cette année pour les allumer, il y a la journaliste musulmane Lucia Harish qui fait progresser le débat sur la tolérance entre juifs et arabes. לכבוד כל בני אנוש באשר הם שלא אבדה תקוותם לשלום. לכבוד הערבים והיהודים, לכבודנו הישראלים, לכבוד בני האדם ולתפארת מדינת ישראל. Il y aura également Ehud Shabtai, le fondateur de l'application de navigation populaire Waze. לכבוד היזמים והמחדשים, המצילים את ישראל לקדמת הבמה העולמית. À 67 ans, Israël compte 8,5 millions de personnes. Pour une journée, ils laissent de côté leurs différends et se retrouvent surtout pour faire la fête.
C'est le moment où tu regardes en bas, par-dessus le mur, et où le mot hauteur prend tout son sens. Nous sommes sur le toit de la tour Azrieli. D'un moment à l'autre, vont sauter d'ici des soldats de l'unité de lutte contre le terrorisme, presque en chute libre. Tout tient à une corde, pas spécialement épaisse, mais certainement résistante. Une main sur l'arme, l'autre freinant la descente. C'est à ça que ressemble l'assaut pour maîtriser des terroristes ayant pris des otages dans des bureaux en haut d'une tour. אתה רואה את כל גוש דן פרוס לנגד עיניך בצורה מדהימה, אתה מנתק את הכל מסביב, שם פוקוס אך ורק על החלון ועל האקדח שלך שמכוון לכיוון החלון, וזה הדבר היחיד שאתה מתמקד בו. לחכות רק למילת ההפעלה. קירה! אנחנו רוצים להגיע לאירוע שבו יש בני ערובה, ללחימה ממקסימום פתחים ולהפתיע ממקסימום כיוונים על מנת שבאמת נוכל לנטרל את הבן אדם בצורה מהירה וחדה. קופים נכנסים למבנה, קופים נכנסים למבנה. Dans leur jargon, ils s'appellent les singes et ils s'entraînent ici à surprendre, même d'une telle hauteur, dans ces tours qui sont un des symboles de Tel Aviv et pour cette raison, une cible possible des terroristes. אנחנו נמצאים עכשיו באיזושהי תקופה שאנחנו רואים בעולם את הטרור באמת מתעורר, אם זה היה בפריז עכשיו או באוסטרליה, זה משהו שחשוב מאוד שהצבא ובכלל כוחות הביטחון יהיו ערוכים אליו. אתם רואים את החבר'ה שמתמקמים עכשיו בעמדת הקפיצה, הם עומדים על קורה ברוחב של 10 סנטימטרים, מתחתם 178 מטרים של מגדל עזריאלי, בעוד רגע הם יקפצו למטה, אבל זה לא רק העניין הטכני והיכולת להפעיל את החבל ולגלוש בו, אלא יש כאן גם התמודדות אמיתית עם פחד. ספיידרמן או לא ספיידרמן? פחד זה איזשהו יצר שקיים בכולם, זאת אומרת זה איזשהו יצר הישרדותי. בתור לוחם, ברגע שאתה קופץ מגובה כזה, אתה מבין שאין לך שום פחד, אתה יוצר סוג של אמון מטורף בציוד שלך, בכל המערכות האלה, בתרגולת, ואחרי זה כל מבנה אחר וכל מיתר אחר שניתקל בו גם מבחינה מבצעית, גם מבחינה הדרכתית, יהיה פשוט ייכנס לפרופורציות אחרות. קוף שקופץ מגובה כזה נדרש למכניקה מאוד מאוד עדינה שהוא צריך להפעיל, ואם הוא לא יודע להתגבר על הפחד הזה וההתרגשות הזאת, אין סיכוי שהוא ידע לעשות את זה בזמן אמת. Dans cette unité spéciale de Tsahal, ceux qui sont toujours en alerte développent leur capacité d'assaut et de surprise. Après minuit, nous partons. Eux continuent à sauter. D'ailleurs, cette unité appelle cet entraînement le baptême de la hauteur, un baptême par lequel ils sont obligés de passer. Il n'est pas encore 7 heures du matin et nous sommes déjà entrés au Club Breakfast de Tel Aviv. Il se trouve que même le nom du lieu convient au concept de la fête. Au début, cela ressemble à une fête ordinaire. De la musique forte, tout le monde danse sans s'arrêter, il y a même un concert en live et des verres sont distribués aux invités. יש לנו סצנת לילה מכובדת ומגניבה והכי כיפית והיא כבודה במקומה ורצינו להוסיף גם משהו לשעות הבוקר שככה מדי פעם נוכל לשנות את השגרה שלנו, להכניס איזה קטע יותר מרענן. Mais au lieu des premières heures de la nuit, cette fête commence à 6h30 du matin. Et à la place de l'alcool, vous y trouverez des jus de fruits. אחלה דרך להתחיל את היום, מאוד בריא, לא להכניס שום חומרים רעים לגוף, אלא רק דברים טבעיים. השקדים נותנים הרבה אנרגיה, גם הבוטנים. Il y a moins d'un an, on vous parlait dans le programme Économe des fêtes matinales qui deviennent à la mode dans le monde high-tech américain. Et voilà,
Avec un habituel retard, elles arrivent pour la première fois à Tel Aviv. Because Tel Aviv is just so full of dance and joy, and it's, I think, really ripe for this kind of experience. They've been looking for it, and as you can see today, there's 300 plus people at the party. Ce matin, les fondateurs de cette mode américaine sont eux aussi venus, avec l'aide de Keren Schusterman, qui a fait venir en Israël une délégation de jeunes influents. Pour eux, c'est la première fête, mais certainement pas la dernière. We wanted to create the best possible experience to start off your day and create something that will leave lasting, feelings of positivity and joy and love and connectedness that people can take with them, to their friends and colleagues throughout the day, throughout the week. On appelle ces fêtards des Daybreakers. Tel Aviv est déjà la 8e ville mondiale. Le public est composé de jeunes ingénieurs high-tech, le plus souvent célibataires, qui au lieu d'aller faire du sport avant le travail, viennent faire la fête et commencer la journée sainement. קצת יוגה, קצת מיץ. האמת שזה הכל תלוי במוזיקה, הכל תלוי במוזיקה, כי באמת נורא קשה לקום בבוקר, וזאת אחלה דרך לעשות את זה. לתפוס קצת אנרגיות לפני יום העבודה עמוס. פגישה ראשונה ב-10, הולכים לפה לרוטשילד עם אח שלי אופק. נהנים? L'entrée vous coûtera entre 80 et 120 shekels, si vous souhaitez ou non un cours de yoga avant. Et si vous avez raté la fête, pas de panique. Les fondateurs sont déjà à la recherche du lieu où organiser la prochaine. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz Time, préparée à l'intention des amis du KKL JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. En attendant, au revoir et à bientôt.